aga lähme nüüd sinu varustusele ka natukene nii-öelda lähekuti ja hakkame sealt pihta, mille järgi üldse sina valisid endale rattakotid. Mille järgi peaks pikale matkale mine endale rattakotte valima? Või noh, kas ütleme lühemaid sutsateid tegev inimene? No rattakottidega on ikkagi sedasi, et mina esimesele reisile valisin kotid puhtalt selle järgi, mida ma lugesin teiste ratturite blogidest ja tegin sealt oma valiku ja peale esimest reisi ma olin oma Ortliebi kotidega väga rahul, nii et ka teisele reisile võtsin samad kotid ja muidugi seal on tähtis on kinnitused, et nad oleksid kindlalt ilmastikukindlad, sellepärast et ka siin Eestimaal matkates ilmad on ikkagi heitlikud. Ja see, et võtta asjad sealt kotist välja, mis on läbi märjad, sa võid nad isegi mässida kilekottide sisse, aga kui ikkagi sajab, siis pääsu pole. Et jah, rattakotid, kui juba osta, siis osta juba korralikud. Ja neid arvestades jah, siuksed aala nädalasi, kahe nädalasi kuubikuseid matku, siis on neid aastateks. No telgivalik on iseenesest kirju, on ju. Seal ilmselgelt tuleb jalgrattal puhul valida seda, et sa vaatad võimalikult vastupidava ja võimalikult kerge telgi. Mida sina kasutad? Mina kasutan Hillebergi Akto telki, see on ühe inimese telk, 1,3 kilo ja olen väga rahul. Ja valisin ka selle telgi sellepärast, et kaal. No aga ilmselgelt sa on palju paljas telgis ei maga, sul on vaja mingisugust lebo, sul on vaja magamiskotti, mis peab ka tegelikult vastama üsna paljudele tingimustele, et ega sa ei saa ju seda lubada, et sul on mingi neli erinevat magamiskotti kaasas, et Nordkapis on lumi maas, Afrikas on plus 60 on ju, et või noh plus 50. Viimasel reisil ma poolel teel Hispaanias vahetsin magamiskotti välja, et ostsin sealt natukene sobivama ja sellepärast, et jah, et Nordkapi startides seal on ikkagi usinasti miinuspügalaid ja sellega... Põlmini luuri. Jah, sellega Afrikas nagu väga midagi teha ei ole. Kuigi, jah, Namiibias ka hommikul ärgates ikka seal 8-9 graadi sooja, nii et aga see magamiskott enam väga sooja ei olnud, mis ma võtsin seal 15-20 graadi. Mis on lebo kriteeriumid, millel te see peab vastama, et pikkale matkale minna? No, mina olen jälle selline, et niuke piisavalt vana juba ja naudin niukest mugavust, et oleks pehme, et olen kasutanud ikkagi termaresti seda õhukamadratsit. Et kuigi jah, Afrikat ma sain seda nüüd korduvalt sain lappida, kuna seal ju terve elu torgib. Ja oli teine pärast natuke auki täis, nii et seal oleks võinud võtta muidugi mingi vahu, aga elas lõpune ära, nii et. Ja mis söögitegemist puudutab, siis kasutad sellised pakitoite, teed õhtuti telgi ees lõket või on sul endal mingi väike matkapliit, mida sa ustavana endaga kaasas vead? No ma olen jah, selles suhtes ma olen ikka nii friiki, et ma panin puhtalt kuiv toidu peale, et ma kordagi ei teinud tuld ja priimust mul ka kaasas ei olnud, et jah, lihtsalt kuiv toit, mida põõsast kätte sai või põõsa tagant olevas poest. Ja priimuse poole pealt, jah. Mul priimusega on kurb kogemus, plainasin kellegi ja tagasi enam ei tulnud. Aga mis sa selle kuivtoidu all mõtled, et kas sul on mingi selle pakkide viisi küpsiseid ja patoonikisi või mingid sellised suurte jõu näitajatega jõusööta kaasas või siis on mingid asjad, mida sa kuhu sa valad vett peale ja tuleb maitse võhtusöök? Ütleme tegelikult nii, et söök lähtub sellest, et mida mul seal teeres poest saada on. Et tihti peale on selleks lihtsalt mingi vesi ja leib, selle pealt juba kannatab sõita küll. Ja noh, parematel päevadel sinna natukene mingit küpsist ja Coca-Colat juurde ja vahest saab teerest mõne ponšiku ja see oleneb jah regioonist, et vahest saab täitsa korraliku sooja sööki, nii et algajad matkajad kindlasti, kui ei ole väga sooja ilm või sedasi, et siis mingi šokoladipatoon või midagi, et sellest kiirelt energiat, et see ratturite keeles haamer võib maru kähku tulla, et kui ikkagi energiat peale ei saa. Noh, õnneks Eestimaa on ikkagi nii tihedalt asustatud, et siin ühest külast teise nagu ei ole väga pikk maa,
ja reeglina kuskil mingi puud või burgeri putka või midagi ikka on. Et jah, kui siin minna nüüd kuhugile kaugemale matkama ja asustus nii suur ei ole, siis tuleb ikka maru täpselt tuleb läbi kalkuleerida see, et kus on järgmine võimalus süüa saada, kus mingid poodi asju on, et jah, minu eelmisel hetkel oli näiteks Siberis oli ja öeldi, et järgmine pood on 600 km. Siis pead arvestama, et seal Tambovi koefitsiendiga kõik, et kunagi ei tea, mis need teed ja asjad on ja kao sul minna võib, et paned ikka ühe või pooltes päeva, paned veel varu juurde, et jah, et kui veel juhtud haigeks jääma või midagi, et siis et sul oleks see energia ikka olemas. Et need on jah asjad, mille peale tuleb mõelda. Kas see tuleb kõik kogemusega või see on mingi selline asi, et sa teed interneti lehekülje lahti, kuidas saada jalgrattamatkajaks.com ja siis seal on selline suur tabel, mida sa siis esimesele reisile pead kaasa võtma? Ei, päris sellist asja ei ole, et küll on mõned matkajad oma blogides toonud väga täpselt välja kogu varus, mis neil kaasas on. Ja eks sealt on hea vaadata ja siis mõelda juba, et kas mul on seda vaja või saan selle maha jätta, et kindlasti, noh, kui nüüd minna juba tsipakene veel pigemale reisile, siis on mõned asjad, mis jah, kindlasti peavad olema nagu dubleeritud olema korda. Et just sealt elektroonika poole pealt mingid lihtsamad asjad, kas või dokumentatsioon, et sul on nad erinevatesse kohtadesse ära pandud, et sul on seal telefonis, siis sul on kuskil mingi mälupulga peal ja nii edasi, et jah, need on sellised asjad, mis aga siin on jälle see, et Exceli tabel ette ja sinna kaks lahtrit. See, mida ma algus mõtlen, et kaasa võtan ja siis, mis ma kindlasti kaasa võtan ja siis saab seal need edasi tagasi liigutada, et tihti peale tööriistadega ka sedasi, et mõtled, et oh, et kas mul seda on vaja või ei ole vaja ja siis vaatad, et okei, noh, mul seal noaküljes on ka need asjad, et okei, mul seda ei ole vaja. Et jah, noh, mul on nüüd endal mingi siuke väike kogemus on olemas, et mida kaasa võtta. Aga jah, tihti peale see ka ei päästa, nii et sellele reisile ma läksin ka ja siis sain alguses ikka tagasi lööke, et ei olnud arvestanud sellise kliimaga ja vahest on, mingid asjad jooksevad kokku ja siis on kõik asjad pahupidi nii, et... Mm-hmm. Anna nüüd siia lõpetuseks selline oma professionaalne pikka maa jalgrattamehe nõuanne nendele inimestele, kes näiteks stardivad esimest korda sellele roheliste rattaretkele, et mida nad peaksid enda kaasa võtma või mida neil oleks vaja kaasa võtta. Noh, eeldusel, et neil noh, ei ole sõber veoautomeest, kes need asjad kohale viib, et jälgi püsti paneb ja siis unele laulab teda seal. No kindlasti kõigepealt number üks, hea tuju, mis tagab motivatsiooni, siis tuleb endale seada mingi eesmärk. No roheliste rattaretkel seal ei ole keeruline. Et lihtsalt see nagu rõõmsalt läbida, nautida seda programmi ja et see kõik oleks nagu täiuslik, see ongi üks eeldus, hooldatud ratas, et ei oleks tehnilisi probleeme, tõrkeid ja ega seal nagu muud ei oskagi öelda. Soojalt, vihmariidelt, vihmakindlalt ja tuulekindlalt viidesse. Enne seda vaadata üle ilma teade, mida lähipäevadel lubab, seda saab ju regiooniti vaadata. Ja vastavalt sellele, kui vaja, siis täiendada varustust, kui mingi koha pealt midagi napib. Ja ega siin muud ei olegi. Hea tuju kaasa ja matkama. Kas kiiriga või ilma? Kiiriga. Sellepärast, et seda teist pead ei ole mitte kuskilt võtta. Et jah, seda ei tea kunagi ja reeglina on ikkagi sedasi, et kui sa kukud, siis pea kipub olema see asi, mis vastu maad läheb. Nii et minul ka, kui ma kiivrit poleks kandnud, siis tõenäoliselt ma siin laua taga istuks, nii et mul on juba ikka täitsa mitu siukest õnnetust olnud, kus kiivr on mind päästnud. Mm-hmm. Ja lõpetuseks ma pean ikkagi küsima. No mul on ka tegelikult jalgratas ja ma käin aega sellega linna vahel sõitmas, et tunda ennast parema inimesena.
Ja siis järgmine päev on kõik kohad valusad, no, eriti see istumisinstrument on ju, mis ei ole harjunud ratta peal istuma. Et kuidas moodi sina oma nendel pikkadel matkadel, kus sa sõidad vahepeal päevas võib-olla mingi 120 km ja nii päev päeva järele, et kuidas moodi sa taastud ja kuidas sa leiad seda motivatsiooni, et järgmisel päeval hakata edasi sõitma? No selle istumise probleemiga nagu, ütleme nii, et see on võõras probleem. Et see on võib-olla jah, mingi, kui nüüd pikalt ei ole vändanud, siis võib-olla esimesed paar päeva on selline natuke imelik, aga jah, ei sellega nagu midagi väga hullu ei ole. Aga taastumine on ikka, et peas, et saad korralikult sööki peale, hea uni ja järgmine päev läheb sama ladusalt. No see ei saa nii lilleline olla, ära nüüd hakka mulle rääkima siin, et kõik päevad on lillelised. Ei, ega kõik päevad ei olegi lillelised, jah, et seal, kui sul on ikkagi mingi meeletu vastutuul ja sa pead lihtsalt raiuma seda vastutuul, siis ta väga lilleline ei ole, jah. Aga seda kõik ainult selles lootuses, et äkki ühel ilusal päeval on ka tuul tagant. Mm-hmm. See on hea asi, mille peale lootma jääda. Mida? Rattasõidu väga tihti ei ole. Just. No võt, head inimesed, siit tõmbame praegu joone alla. Raimo läheb teeb oma asju, mida tal vaja on, ja teie siis, kellel huvi tekkis või kes plaanib rohelist rattal hetkest osa võtta, siis pidage meeles, tehke oma ratast tehniliselt korda, pange endale selga head asjad, millega teile mõnus sõita, ja minge ja nautige. Selleks aga, nägemist! Rõõmsaid kilomeetreid!